anna hadzal kitaba ma'khudun bil haqiqati min mahasini ma'ani sunnah wa daqaiqi hikamis syariah fa huwa ilmul arifin wa fiqhus salikin arbabil mujahadati wal amal la abna'ikil waqal fa sya'nul arifina al-istinanu bis sadril awal minas sahabati wat tabi'in wa aqaiduhum aqaidus salafil madin lan hirafa lahum an sananihim wala mukhalafata lahum an anha'ihim wa maqasidihim falzami sunan wa'udhu 'alaiha bin nawajid wa janibil bid'ah wahjur ahlaha tursyad insyaallah taala. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nuril mubin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. فقد اعتنى مصنف هذا الكتاب الحبيب محمد بن عبد الله العيدروس اعتناء لما فيه صفاء الباطن وصلاح الظاهر، فهو الكتاب عنوانه تصنيف فسماه إيضاح أسرار علوم المقربين. العنوان وحده يحتاج إلى شرح، بل إلى مجلد في شرحه وحلقات تشرح فيها العنوان فقط، وما هو مع صغر حجمه لكن إشارته ومعانيه كثيرة، فلهذا كان من مصنف ويقرأ في مجالس السلف الصالح ما ختم في مجلس إلا وبدأ في آخر يقرأ فيه، وهكذا انتفع به طلاب العلم سالكوا طريق الآخرة الذين آثروا تزكية أنفسهم على أهوائهم انشرحت صدورهم بهذا الكتاب، فهو مأخوذ بالحقيقة من القرآن والسنة ودقائق العلوم الشرعية. فما في هذا الكتاب هو علم العارفين، وجمع فيه الذي تكلم فيه العلماء من فقه الظاهر، هو تكلم فيه على فقه الباطن، فقه الباطن الذي هو فقه السالكين المريدين الذين يعتنون بإصلاح بواطنهم ويزكون ويسعون في تزكية أنفسهم، ولا يرضون من الأعمال بظاهرها، بل يقفون من الأعمال على بواطنها، وهذا هو. نعم، فهؤلاء العلماء العاملين ساداتنا الصوفية اعتنوا بهذا العلوم اهتماما شديدا، لأنهم لا يهمهم علم القرقرة علم القيل والقال، لكنهم أرباب مجاهدات وقرنوا علومهم بالأعمال وخاضوا في مجاهدة النفوس قبل مجاهدات الأشباح، فلهذا فتح لهم الفتاح بمفاتيح لاح نورها والتاح، فهم العارفين وعقائدهم عقائد السلف الماضين رضي الله تعالى عنهم أجمعين. فالذي هو حريص على نفسه وحريص على أولاده فليحرص على عقائدهم وعلى سلوك طريقتهم ولا يخالفهم في مقاصدهم، فيلزم سنة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، إذ ما قالوه مأخوذ من كلامه ورمز إشارته صلى الله عليه وآله وسلم، ويجانب كل مبتدع ضال، فكل خير في اتباع من سلف، وكل شر في ابتداع من خلف، يهجر كل ما أحدث في الطريق وليس منها، وكل ما خالفه في طريقته وسيرته وعقيدته ومشربه لا يجالس إلا من وافقه في العقيدة ومن وافقه في السيرة ومن وافقه في المشرب
ومن كان على هني سلامة سريرته معه فإنه يوافقه ويعينه في سلوك طريق الآخرة. فالله يوفقنا للعمل بما في هذا الكتاب ويسلكنا بنا طريق الأحباب لنسلك ونحشر في زمرة سيد الأحباب محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Pengarang kitab ini, kitab Idhah Asrar Ulumil Muqarrabin, yaitu Habib Muhammad bin Abdullah Al-Idrus. Ini sangat perhatian. Kajian kita pada sore hari ini adalah kitab Idhah Asrar Ulumil Muqarrabin halaman 30. Cetakan Darul Hawi halaman 30. Pengarang kitab ini yaitu Habib Muhammad bin Abdullah Al-Idrus. Ini sangat perhatian sekali kepada kitab ini. Karena memang kandungan kitab ini sangat luar biasa. Di dalam kitab ini mengandung ilmu yang bisa memperbaiki batin seseorang dan juga zahirnya sekaligus. Nama kitab ini yaitu Idhah Asrar Ulumil Muqarrabin. Judulnya saja, judul kitab ini saja, ini perlu satu jilid kitab yang besar untuk mensyarainya. Jangankan isinya, judul kitab ini saja kalau mau diterangkan maksudnya, ini perlu satu jilid besar atau bahkan berjilid-jilid kitab. Kitab ini walaupun tipis, walaupun kecil, tapi makna yang terkandung, isyarah-isyarah yang terkandung di dalamnya sangat banyak sekali. Dan kitab ini sejak dikarang pertama kali oleh muallifnya, ini sudah menjadi kitab yang bermanfaat dan selalu dibaca oleh para salaf. Jadi majlis-majlis para salaf itu setiap kali khatam kitab ini pasti akan ada majlis lain yang memulai pembacaan kitab ini. Dan kitab ini insya Allah akan memberikan manfaat kepada siapapun yang mau mempelajarinya, yang ingin mementingkan urusan akhiratnya daripada urusan dunianya. Kandungan kitab ini merupakan intisari daripada Al-Quran dan hadis-hadis Rasulullah SAW. Dan dirangkum dari ilmu-ilmu yang dakikoh, ilmu-ilmu yang dalam yang diambil dari ulama salaf. Di dalam kitab ini, musannif fokus pada fiqhul batin, pada ilmunya hati, yang sangat diperlukan oleh orang yang suluk thoriqil akhirah, yang mereka ingin memperbaiki batinnya dan ingin mendidik nafsunya, membersihkan hatinya, yang mana dia tidak hanya sekedar perhatian kepada amal zahir, tapi lebih fokus pada amal batin. Para habaib, para salaf itu sangat perhatian dengan ilmu yang semacam ini, yaitu ilmu al-batin. Para salaf itu fokusnya bukan pada ilmu qorqoroh, ilmu yang sekedar mengajari kita pinter ngomong, enggak. Salaf itu perhatiannya pada ilmu batin yang terfokus pada mujahadatun nafas. Jadi jihad melawan hawa nafsu jadi yang fokus pada perbaikan batin sebelum perbaikan zahir. Oleh karena itu salaf kita perhatikan mereka mendapatkan futuh dengan cepat. Karena yang diperbaiki batinnya, bukan zahirnya dulu, tapi fokus pada batinnya dulu. Akidahnya salaf, akidahnya para habaib, para ahlul batin, ini adalah akidahnya salaf. Jadi tidak bertentangan sama sekali dengan akidahnya salaf. Oleh karena itu siapapun yang dia sayang kepada dirinya, sayang kepada putra-putrinya, anak-anaknya, keturunannya, maka hendaknya dia mengajari anak-anaknya, keturunannya akidah seperti akidahnya salaf. Karena apapun yang dikatakan oleh para salaf itu diambil dari isyarah Rasulullah SAW. Dikatakan oleh sebagian ulama, wa kullu khairin fittiba iman salaf. Semua kebaikan itu terletak pada bagaimana kita mengikuti orang-orang salaf. Wa kullu syarrin fibtida iman khalaf. Sementara sebaliknya setiap kejelekan itu terdapat pada bid'ah,
hal-hal baru yang dimunculkan oleh orang-orang yang belakangan. Para salaf itu selalu meninggalkan, menjauhkan dirinya dan orang-orang sekitarnya dari hal-hal baru yang tidak ada pada zaman dahulu. Jadi menjauhkan dirinya dan seluruh orang-orang yang ada di sekitarnya dari hal-hal bid'ah. Dan mereka selalu berpesan, wanti-wanti kepada murid-muridnya, anak-anaknya, agar supaya tidak kumpul, tidak duduk bareng kecuali dengan orang-orang yang akidahnya sama, yang sirahnya sama, yang pemahamannya sama. Karena itu tadi beliau memohon kepada Allah Subhanahu wa taala semoga Allah memberikan taufik kepada kita untuk bisa mengamalkan isi kitab ini, kitab Idah Asrar Ulumil Muqarrabin, sehingga kita selalu berada di atas jalan orang-orang yang disayangi Allah, dan harapannya kelak di akhirat kita dikumpulkan dengan Sayyidul Ahbab, pemimpin para kekasih Allah, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muqaddimatul kitab. Al-Fatin dut tamyiz alladhi yuhkimu amalahu ihkaman litastaqima umuruhu wa tansaliha syu'unuhu. Fa awwalu ma yanbaghi lil abdi ayyuna bihi fi sulukihi tazkiyatu nafsihi wa tahdhibuha wa tahdhibu akhlaqihi li kauni hadha inda saliki muqaddaman alal iktsar min nawafilil ibadat min salatin wa siyamin wa nahwihima. Id la yanbaghi lil abdi ayyatawajjaha ila Allah ta'ala biqalbin danis wa nafsin ghairi zakiyah. Fa innahu yut'ibu nafsahu fi umurin rubbama kana akibatuha ayyarji'al qahqara. Li'anna al-insan idza lam yakun ala basira fi umurihi aw syaka ayyatahayyar. Fa rubbama addat bihil hal ila al-inhitat wal inkas. Fa yanbaghi lil insan ay yura'iya sirrah wa la yazalu muhafidhan ala waqtih. Fala yatruku qalbahu syaridan khaliyan an fikrin yastakhriju bihil ma'arif wal ulum. Wa kada la yukhli fi'lan min af'alihi an niyatin shadiqah fa inna niyata ruhul amal wal qalbu idza khala anil fikril mustanbatah wan niyati salihah yasiru shibhu shibhad daba asyaridah fa yasiru da'bul insan idza ka idha'ata zamanihi fil batalah wa yastarwihu ila mukatsarati dabil jahalah fa yatawalladu indal insani min dzalika ahwalun sayyi'ah wa akhlaqun dhamimah falyatanabba al-aqil lidzalik wal yu'na bi mura'ati qalbi. نعم. قال المصنف في مقدمة الكتاب: الفطن ذو التمييز. الفطن هو الوكن الذي ينظر في عواقب الأمور، يقال هذا فطن. الذي لا ينظر فقط تحت قدمه بل ينظر مسافات أمامه، هل هناك ما يعوقه أو لا، هذا فطن. ذو التمييز الذي في قلبه فرقان يميز بين الحق والباطل، الذي يحكم أعماله إحكاما لتستقيم أموره، هذا هو الفطن. يحكم أعماله إحكاما، هذا هو الفطن، لتستقيم أموره وتنصلح شؤونه مع الخلق ومع الخالق سبحانه وتعالى. فإن إصلاح شؤونك مع العباد هو سبيل وطريق لإصلاح شؤونك مع رب العباد سبحانه وتعالى. فأول ما ينبغي لكل عبد هو تهذيب النفس وتزكيتها، هذا أول ما ينبغي لكل عبد، أول ما شيء تهذيب النفس. لهذا يقول الله سبحانه وتعالى: قد أفلح من زكاها، أي هذبها وخلاها عن خلق ذميم وحلاها بكل خلق حميد كريم. وقد خاب من دساها، من أهمل أمرها ولم يبالي وإنما اهتم بظاهر الأعمال.
وقد خاب من دساها تركها ملطخة بأخلاق ذميمة ولم يهتم بتخليتها ولم يهتم بتحليتها، إذ أن التحلية بالأخلاق الكريمة الحميدة لا تكون إلا بعد التخلية عن أخلاق ذميمة، إذ العسل الصافي أو اللبن النقي الناصع البياض الطيب لا يوضع إلا في إناء نظيف، فأما إذا كان دنس لا يوضع فيه شيء من الأمور الظاهرة، فكيف من الأسرار والأنوار التي لا تكيف إذا أعطى الله سبحانه وتعالى عبده. ما على العبد إلا أن يهيئ إناءه بالنظافة، والمعطي الله. هل تعطى شيء أو لا تعطى هذا فضل من الله ومنا، أنت الذي عليك تنظف هذا الصحن، هذا الإناء تنظفه، تجلوه تخليه نظيف بعد العطاء من الله سبحانه وتعالى. أنت تسببت في العطاء الآن لأنك هيأت آنيتك ووجهته التوجيه الصحيح، مثل ما توجه الصحن حق الفضائيات هكذا، فإنها إذا توجه تمام وهو نظيفة، العدسة نظيفة، يأتي بالصورة هنا واضحة. أقرب مثال يأتي بصورة واضحة هنا تنعكس فيه، فينعكس نور سر الباطن على الظاهر. الإنسان عليه هذا الشيء، هذا أسباب، الله ربط الأسباب بالمسببات. هل أنت ترزق نفسك؟ أنت عليك تعمل أسباب الرزق، ثم السبب هذا لا يرزقك. إن شاء الله جعله الإنسان يشتري منك وربما ما حد يشتري، أنت قد تسببت الآن بأن عملت السبب، والسبب في هذا العطاء الرباني هو تنظيف هذا الإناء. هذا تزكية بمعنى تخليتها عن أخلاق ذميمة وتحليتها بأخلاق حميدة كريمة، فلا تحلية إلا بعد التخلية. فكيف تتحلى ولا زال الإناء متسخا؟ فما يتأتى هذا. Di dalam kitab mukaddimahnya di mukaddimah kitab Idhah Asrarul Ulumil Muqarrabin ini dikatakan al-fatin dut tamyiz alladhi yuhkimu amalahu ihkaman litastaqima umuruh wa tansaliha syu'unuh. Orang yang cerdas yang memiliki tamyiz itu adalah orang yang menguatkan amalnya agar supaya segala urusannya itu menjadi lurus dan segala urusannya menjadi baik. Yang dikatakan al-fatin di sini adalah orang yang tidak hanya berpikir pendek, tapi dia mikir akibat yang akan timbul dari apa yang ia lakukan. Jadi orang yang dikatakan fatin, orang cerdas itu, dia nggak hanya melihat kakinya saja, tapi melihat ke depan jauh. Apakah ada rintangan atau tidak di depan? Ada jalan yang sulit ditempuh apa tidak? Itu orang yang fatin. Dut tamyiz, yang memiliki tamyiz, artinya memiliki furqan. Hatinya memiliki cahaya yang dianugerahkan oleh Allah, sehingga dengan cahaya itu dia bisa membedakan mana yang benar, mana yang salah. Orang yang fatin, yang cerdas, yang memiliki tamyiz, ini adalah orang yang menguatkan, memperbaiki amalnya agar supaya segala urusannya menjadi baik. Dan yang pertama kali harus dilakukan agar semuanya tadi itu bisa terjadi adalah upaya pembersihan hati. Jadi orang itu kalau kepingin amalnya menjadi baik, baik kepada amal, jadi akhlak kepada sesama makhluk atau kepada Allah, karena memperbaiki akhlak kepada sesama makhluk ini akan menjadi jalan pembuka untuk memperbaiki akhlak kepada Allah. Itu bisa dilakukan, yang pertama kali harus dilakukan adalah pembersihan hati. Sebagaimana dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala, qad aflaha man zakkaha. Sungguh beruntung orang yang mau membersihkan nafsunya, membersihkan hatinya. Wa qad khaba man dassaha. Dan sungguh rugi orang-orang yang mengotori hatinya, artinya membiarkan hatinya masih kotor, bergelimang dengan akhlak yang tidak terpuji.
Karena itu dikatakan oleh para ulama, kalau kita mau memperbaiki hati kita, menghiasi hati kita, yang pertama kali harus dilakukan bukan menghiasi, tapi membersihkan dulu. Hati ibarat wadah. Jadi kita bersihkan dulu dari akhlak-akhlak yang jelek, baru setelah itu kita hiasi dengan akhlak-akhlak yang baik. At-tahliyah bil haq ba'da takhliyah. Jadi menghiasi hati itu setelah membersihkan hati. Ibaratnya adalah madu. Madu ini adalah minuman yang sangat bergizi dan menyehatkan. Karena itu tidak bisa madu itu diletakkan di wadah yang kotor. Percuma. Madu itu nanti malah tidak baik untuk kesehatan kita. Jadi walaupun madu itu baik, tapi kalau diletakkan di wadah yang kotor, tidak akan menjadi baik. Karena itu wadahnya dibersihkan dulu, baru diisi madu. Jangan wadah masih kotor, kita isi madu, kita ngerusak madu tersebut. Nah, karena itu ini urusan zahir, begitu juga urusan batin. Kalau hati kita ingin dipenuhi dengan akhlak yang baik, yang pertama kali dilakukan, bersihkan hati dari akhlak-akhlak yang jelek. Kita sebagai hamba, tugas kita hanyalah at-tahiyah, mempersiapkan diri, membersihkan hati, melakukan sebab-sebab yang bisa membersihkan hati kita. Setelah itu apakah Allah akan mengisi hati kita dengan cahaya, dengan pemberian, dengan asrar apa tidak, urusan Allah. Bukan urusan kita itu. Tugas kita hanya mempersiapkan diri, yang ngasih adalah Allah. Sama seperti apa? Ketika kita ingin mendapatkan sinyal yang baik. Baik untuk TV atau untuk HP kita, internet kita, kepingin dapat sinyal yang baik. Ya anten itu, pertama anten parabolanya itu jangan kotor. Kemudian hadapkan ke arah yang pas. Habis itu dapat sinyal apa enggak urusan lain. Yang penting kita berupaya. Begitu juga hati. Kita berusaha membersihkan hati. Nanti hati kita diisi dengan akhlak yang baik, diisi ilmu atau yang lain, urusan Allah sudah. نعم فإذا توجه وسلك طريق آخرته بعد أن هذب نفسه حينئذ يسلم في سلوك طريقه من القهقراء ما يرجع ريوس بل يمشي إلى الأمام مهما كان مشيه قليلا الممنوع ماشي في الطريق الصح لا يرجع القهقراء يعني إلى الوراء بل يمشي إلى الأمام لكن إذا توجه إلى الله وسلك طريق الآخرة بقلب دنس ملآن بالحقد والحسد والغرور والعجب والكبر هذا نفس غير ذكية فيتعب نفسه وتكون عاقبة أمره غير حسنة. الإنسان على نفسه بصيرة أعرف كل منا بما في باطنه. الله سبحانه وتعالى جعل ميزان كل إنسان في باطنه فأنت أعرف بنفسك وقوائلها من غيرك فلهذا إذا عرفت داءها فعليك أن تتوجه إلى استخدام دوائها. فالإنسان إذا لم يكن على بصيرة من أمره فأمره يكون على شك على قلل متحير متحير فربما من الحيرة بعد أن كان يسلك طريقا انحرف وجاءت له وساوس الشيطان وكان يمشي في طريق حسنة قالوا الشيطان أحسن خرج إلى مجال آخر وحثه على ذلك وتقلب كل يوم يوم يركب لحية ويوم يحلقها يوم مذهب كذا يوم صف أهل السنة والجماعة يوم مصاحب عقائد ضالة من أصحاب الفتن والضلال يوم إرهابي يوم يتبع كذا فما يدري مثل الحبة التي في الطبق الخالي تلعب هكذا تلعب ما تثبت فهو في حيرة في أمره لم يساعده الأمر ليه؟ لأنه ما اهتم بالأساس
فإنه إذا أسس على حيد من السنن أي جبل ما يتحرك. إذا جاءت الأمواج كثيرة ما يتحرك الجبل، والبناء الذي عليه ما يتحرك. وإذا جاءت الرياح ما يتحرك. ليه؟ لأنه بنى أمره على يقين، ما هو على شك ولا حيرة. فلهذا كثير سلكوا على غير بصيرة ولم يتصلوا بأحد من أهل الظاهر الذين جعل الله عندهم نور سره سبحانه وتعالى، فتراهم تزعزعوا وتغيرت أحوالهم. فلكل إنسان سالك طريق الآخرة ينبغي له أن يراعي سره، يراعي باطنه. ما أحد يعرف سرك إلا أنت، الله مطلع على السرائر وأنت أدرى بحالك. لهذا يقولون من الأمثال: كل منا أدرى بقدر بيته. أنت لو أنت الآن انطفأت الكهرباء وأنت في البيت حقك، فأنت تدري الآن هنا الكرسي، وهنا لو دخلت في البيت المظلم بتمشي صح، تدري هنا الكرسي، هنا الميز، هنا الباب، كذلك تعرف فين وتمشي في البيت لأنك حافظه. فأنت تمشي في الظلمة وأنت تعرف، وأنت كذلك أدرى بما في باطنك من أخلاق ذميمة مما تعاني في باطنك. فلهذا من النقص أن تعلم بالنقص ولا تسعى في إزالة النقص، فذاك هو أعظم نقص. ولا يزال العبد السالك طريق الآخرة محافظا على وقته، إذا هو أعز شيء عنده، فلا يترك قلبه شاردا خاليا من الفكر. ما يفكر في شيء، عنده فاضي هنا، هذا فاضي، لا يكون فكره خالي من الفكر أبدا. يستخرج بها هذه الفكر العلوم والمعارف. لابد أن يكون، لهذا يقولون قال المؤمن صمته فكرة، ونظره عبرة، ونطقه حكمة. هكذا المؤمن يكون، إذا نطق بالحكمة، وإذا صمت عن فكرة. في هذا من هذه الفكر يستخرج من هذه الفكرة المعارف والعلوم. وإذا نظر إلى غيره وإلى مخلوقات الله اعتبر. والعاقل هو الذي يعتبر بغيره ولا يكون عبرة لغيره. تنظر وتعتبر، تتعلم. هنا هذا العاقل، هذا يتعلم كل يوم، الحياة تعلمه بالاعتبار والادكار، يزداد أخلاق حسنة ويتجنب الأخلاق السيئة. Seseorang ketika dia memulai untuk menuju jalan akhirat, artinya dia ingin sampai kepada Allah, ingin mencari ridha Allah, setelah membersihkan hatinya, maka dia akan kokoh, akan kuat. Jadi tidak gampang berhenti di tengah jalan atau bahkan mundur. Tidak apa-apa, amal sedikit. Yang penting setelah membersihkan hati. Jadi fokusnya yang pertama adalah pembersihan hati. Setelah itu silahkan sudah menuju Allah, menuju jalan akhirat dengan amal yang sedikit-sedikit, tidak ada masalah. Ini akan kuat, tidak gampang berhenti tengah jalan atau bahkan mundur. Tapi kalau sebaliknya, orang fokus kepada amal ibadah, memperbanyak ibadah, tapi hatinya masih kotor, hatinya dipenuhi sifat hasud, iri, dengki, gurur, merasa lebih baik, merasa paling hebat. Orang kayak gini hanya membuat capek dirinya sendiri. Dan akibatnya tidak akan baik. Akhirnya nanti endingnya tidak akan baik. Dan setiap dari kita itu mengerti pada kondisi hatinya masing-masing. Al-insan ala nafsihi basirah. Setiap orang lebih paham kepada isi hatinya. Karena itu ketika kita paham bahwa di hati kita ada penyakit tertentu, ya harus berusaha mencari obatnya. Karena itu seseorang kalau dia tidak mengerti bagaimana cara menuju akhirat, suluk thoriqil akhirah, dia akan selalu kebingungan. Tidak kokoh, ya karena hatinya tidak dibersihkan tadi, dia akan selalu kebingungan.
hari ini melihara jenggot, jenggotnya dipanjangkan. Besok lagi berubah pikiran, dicukur habis. Hari ini ikut ahli sunnah wal jamaah. Besoknya lagi ikut akidah yang menyimpang. Besoknya lagi jadi teroris. Jadi enggak tetap. Jadi berubah-berubah. Ini sebabnya apa? Gara-gara dia tidak membersihkan hatinya terlebih dahulu. Seperti ibaratnya bola atau biji buah yang bulat berada di atas nampan yang kosong. Ya gampang gelundung kemana-mana. Jadi nggak bisa kokoh. Karena apa ini? Ini disebabkan karena dia tidak memperhatikan pondasinya. Jadi membangun amal tanpa pondasi. Yang benar itu harusnya bangun pondasi dulu. Pondasinya yang kuat, bikin pondasi sekuat gunung. Ada angin kencang, tidak akan gerak. Bahkan ada gempa bumi pun tidak akan gerak. Tapi kalau tidak seperti itu, akan mudah goyah. Sebagaimana kata beliau, banyak kita saksikan, banyak orang memulai suluk, tapi dia tidak membangun pondasi. Suluk sendiri, nggak pakai guru. Tidak ta'aluk kepada orang-orang yang memang sudah ahlul batin. Lah ini gampang goyah. Orang kayak gini ini gampang goyah. Dan setiap kita tahu kondisi hati kita masing-masing. Sebagaimana dikatakan tadi, setiap orang itu lebih paham penataan yang ada dalam rumahnya. Di dalam rumah ini kursi ada di sebelah mana, meja di sebelah mana, lemari ada di sebelah mana. Setiap pemilik rumah lebih paham. Karena itu kalau malam-malam lampu padam, listrik padam, pemilik rumah bisa berjalan walaupun tanpa lampu, tanpa harus nabrak kursi, tanpa nabrak meja. Paham? Kenapa? Dia lebih tahu. Begitu juga kondisi hati kita. Setiap kita tahu hati kita ini bagaimana, ada akhlak jelek apa dalam hati kita. Nah ini permulaan, jadi kita harus mencari tahu apa sifat-sifat jelek yang ada di dalam hati kita. Tapi jangan berhenti di situ. Termasuk aib, kekurangan, ketika kita tahu bahwa di hati kita ada kekurangan, tapi kita tidak berusaha menghilangkan kekurangan tersebut. Tidak berusaha membersihkan hati kita dari akhlak tersebut. Kemudian di dalam kitab ini dilanjutkan, beliau berpesan bahwa jangan sampai kita membiarkan hati kita itu tidak melakukan perenungan. Jadi hendaknya setiap saatnya hati kita ini selalu merenungkan, selalu merenung, mengambil pelajaran, mengambil ibrah dari apa saja. Dikatakan bahwa al-mu'min somtuhu fikrah. Seseorang mukmin, orang yang mukmin sejati, itu kalau dia diam mikir, merenung, mengambil wa nadharuhu ibrah. Pandangannya untuk mengambil pelajaran, bukan hanya sekedar mandang nggak ada faedahnya enggak, tapi memandang segala sesuatu untuk ngambil pelajaran. Wanutkuhu hikmah, kalau ngomong omongan-omongan yang bijak. Kemudian orang yang cerdas itu adalah orang yang bisa mengambil pelajaran dari orang lain. Bukan menjadi bahan pelajaran orang lain, bukan. Tapi bisa mengambil pelajaran dari orang lain. كذلك ينبغي لسالك طريق الآخرة الفطن أن لا يخلي فعلا من أفعاله عن نية صادقة فإن النية روح العمل فإن حسنت النية كان العمل أحسن صلحت النية كان العمل أصلح وإن قبحت النية كان العمل أقبح والعياذ بالله. فانظر فإن خلا باطنك عن الفكر المستنبطة وعن النيات الصالحات فذاك كله شوف وقتك إضاعة، ضيعت وقتك وضيعت عمرك في لاش، أي فيما لا طائل تحته لا يعود عليك بالغنيمة بل هو ضياع وقت والعياذ بالله. فيصير مثاله مثال حيوان هرب من صاحبه، كيف حاله؟
يجري ويهرب، كلما شاف شيء هرب ويجري يجري يجري إلى أين لا يدري. ربما يقع في حفرة، ربما يبلغ مكان لا يدري أين هو، وربما صادف مرتفعا فسقط وهلك والعياذ بالله. هذا مثاله مثال هذه الحيوان أو الكمبينج الشارد على صاحبه. هذا مثال. إذا خلا باطنك عن نيات صالحات وعن فكر مستنبطات بالعلوم النافعات فهذا مثاله. فلا بد للإنسان لا يقدم على شيء إلا ويقدم له نية صالحة، فإن ذلك يجمع لك الخير كله سر وجهره. قدم لك نية صالحة، جيت إلى المسجد، خرجت إلى المصلى، خرجت إلى مجلس التعليم، خرجت لزيارة أحد من إخوانك، لصلة أرحامك، حرر لك نيات صالحة فإنك تصلح وترشد إن شاء الله سبحانه وتعالى. فحينئذ إذا لم يكن في ذلك له مجال، ليس له فكر وليس له نيات صالحات، فإنه يكون هو والعوام سما سما، فإنما يكاثر أهل الجهالة ولا يكاثر أهل العلم والمعرفة، إنما يكاثر أهل الجهل والعياذ بالله. فحينئذ إذا سلك هكذا سدى لا يدري إلى أين يذهب، كراكب التعاسيف يركب الطريق الصعب ثم لا ينتج بشيء، لا وصل المقصد الذي يريده، ولا أراح نفسه ولا أراح دابته، فإنما أتعب نفسه لاش. ماذا يتولد من ذلك كله بعدين في الأخير؟ إيش النتيجة؟ إيش الثمرة؟ أحوال سيئة، أحوال سيئة والعياذ بالله، وأخلاق ذميمة. ليه؟ لأنه ما راقب باطنه. فلهذا يتنبه العاقل حتى لا يقع في هذه الأخلاق الذميمة، ويعنى بمراقبة قلبه وسره. سيدنا عمر رضي الله تعالى عنه عندما جاءت الوفود والملوك أيام الفتوحات، مذعنة خاضعة أيام الفتوحات الإسلامية، فبعد أن خرج من عنده الملوك، رغم أنه كان عمر رضي الله عنه متواضع، تربية، متخرج من مدرسة سكولة رسول الله صلى الله عليه وسلم، متخرج منها محمد صلى الله عليه وسلم، مدرسة الرحيب الأعظم، أفضل مربي على الإطلاق، بل هو سيد المربين وسيد العالمين المتقين. لما خرجوا من عنده خرج يملأ جرة ماء ويحملها إلى بيت عجوز في طرف المدينة، إلى يا أمير المؤمنين نحن نكفيك هذا العمل، إلى أين بغيتها؟ نحن بنمليها وبنوديها. قال لا، فإن عندما جاءتني الملوك خاضعة مطيعة سامعة كأن نفس عمر دخلها شيء، فأردت أن أعرفها قدرها، فخرج إلى السوق حامل الجرة يوديها إلى بيت عجوز من الأنصار في طرف المدينة المنورة. ما هو حصل مجال الشيطان. ليه؟ لأنه تربية من؟ تربية محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، هذا هو. فما وجد الشيطان عليهم سبيلا ولم يجد عليهم مدخل، إذ مدخل الخبيث إنما هو من النفس الأمارة، فإذا هذب نفسه لم يجد الشيطان عليه سبيلا، بل صار يفرق منه كما يفرق من ظل عمر رضي الله تعالى عنه. Kemudian dilanjutkan di dalam kitab ini, hendaknya seseorang itu ketika melakukan amal apapun, jangan pernah amal itu dikosongkan dari niat yang baik. Jadi sebelum melakukan amal, tatalah niat yang benar, niat yang baik. Karena sesungguhnya niat itu adalah rohnya amal. Amal tanpa niat sama seperti mayat. Dan hati ketika kosong dari perenungan, mengambil pelajaran, niat-niat yang baik,
maka apapun yang dia lakukan ini hanyalah menyia-nyiakan waktu. Hanya menyia-nyiakan waktu. Capek dengan berbagai macam ibadah, dengan berbagai macam amal, tapi tidak didasarkan pada niat yang baik. Ini buang-buang waktu, cuman mencapekkan badan saja. Dan akibatnya itu biasanya tidak baik. Sama seperti binatang yang kabur dari pemiliknya. Kambing misalnya, kabur dari pemiliknya. Kambing ini akan selalu ketakutan. Ketemu apa-apa, lari. Mendengar suara apa, lari, kabur. Kemana nggak tahu. Bisa jadi dia naik ke atas, habis itu jatuh ke jurang. Atau kakinya terjepit, patah, dan seterusnya. Inilah orang yang melakukan amal tanpa didasari niat yang baik. Seperti hewan piaraan yang kabur dari pemiliknya. Karena itu, niat itu ketika baik, maka amal akan lebih baik lagi. Tapi kalau niat itu jelek, amal akan lebih jelek lagi. Niat yang baik ini mengumpulkan segala macam kebaikan. Karena itu hendaknya ketika kita mau pergi ke masjid, mau pergi ke musola, mau pergi ke majelis taklim, sebelum berangkat tata niat. Jadi dipikir, niat apa saya ini? Mau ke masjid, musola, majelis taklim, ditata niat yang baik. Nah, setelah itu baru berangkat dengan dasar niat yang baik tadi. Jangan kita berjalan pokoknya melaku, jangan pokoknya melaku, jangan pokoknya berjalan. Ini sama seperti orang yang melakukan perjalanan dan dia melalui jalan yang terjal, jalan yang susah ditempuh. Akhirnya dia tidak akan sampai kepada tujuannya, mencapekkan dirinya dan mencapekkan hewan tunggangannya. Hasilnya apa? Hasilnya adalah kondisi yang sangat buruk dan akhlak yang jelek. Dan orang yang seperti ini hanya akan memperbanyak kelompoknya orang-orang bodoh. Bukan memperbanyak kelompoknya orang-orang yang arifin billah, bukan. Tapi memperbanyak golongan orang-orang yang bodoh. Karena itu hendaknya kita itu selalu ngoreksi isi hati kita. Dikisahkan Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar ini salah seorang sahabat yang luar biasa hebat. Kehebatan ini dicapai oleh Sayyidina Umar karena memang beliau ini lulusan sekolah atau madrasahnya Rasulullah SAW. Sayyidul Murabbin, pemimpin para murabbi. Karena itu hasilnya luar biasa, menghasilkan murid lulusan seperti Sayyidina Umar. Sayyidina Umar dulu ketika sudah menjadi khalifah, pemimpin umat Islam di seluruh dunia. Dan beliau waktu itu kondisi umat Islam sangat kuat. Beliau menaklukkan berbagai macam daerah di seluruh penjuru dunia. Pernah suatu saat para pemimpin dari luar itu datang pada Sayyidina Umar dalam keadaan tunduk dan hina. Tidak berani macam-macam pada Sayyidina Umar. Para pemimpin, para raja dari luar datang sowan ke Sayyidina Umar dengan penuh hormat kepada Sayyidina Umar. Setelah raja-raja itu pulang, Sayyidina Umar tiba-tiba pergi ke pasar, bawa gentong, pergi ke pasar, bawa gentong, diisi air sampai penuh, kemudian diangkat. Diangkat untuk apa? Diantarkan ke rumah seorang nenek-nenek tua. Jadi membantu nenek-nenek tua untuk ngambil air, karena nenek ini tidak mampu ngambil sendiri. Akhirnya Sayyidina Umar pergi ke pasar sendiri, gentong itu dipenuhi dengan air, diangkat sendiri. Ini pemimpin umat Islam sedunia. Orang-orang yang melihat itu merasa heran, Sayyidina Umar, kenapa Anda melakukan ini? Anda ini seorang khalifah, pemimpin umat Islam. Orang-orang akan berebut melakukan perbuatan ini. Kenapa Anda melakukan sendiri? Tidak perlu repot-repot kayak gini, Sayyidina Umar. Oh enggak. Aku ingin menunjukkan pada nafsuku posisi yang sebenarnya. Kita manusia itu rendah. Aku ingin menunjukkan itu kepada nafsuku bahwa kita ini manusia yang lemah, yang rendah. Aku tadi ketika menerima tamu para raja, mereka begitu tunduk kepadaku. Aku khawatir, di hatiku ada rasa merasa tinggi, merasa mulia. Karena itu aku ingin mencambuk nafsuku biar sadar posisi yang sebenarnya. Karena itu aku melakukan ini. Ini tarbiyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Wa'lam anna a'la ahwalil qulub huwa dawamu ittisaliha birrabbi ta'ala. Fahada huwa asasul amal wa manba'u salihil ahwal. Fa imaratul batin huwa ta'alluqus sirri billahi ta'ala wa kharabuhu dawamu ghaflatihi anillahi ta'ala. Fa idza ghalaba 'alal qalbi ittisaluhu birrabbi ta'ala tayassarat ala sahibihi anwa'ul qurbat wa fununut ta'at. Wa'lam annal qalba shibhuhu shibhul mir'ah yantakishu fihi kullu ma yuqabiluh fayambaghi lil insan ay yahfadha qalbahu ka hifdhihi sawada ainih fal yujanib al abdul mutakhassis muqarabatal li'am wasufaha wa ashabasy syurur fa inna ahwalahum tu'assiru fil qalb wa tudfi'u nur basiratihi wa yambaghi li talibil haq ay yaqsidal asya'a allati tuslihu qalbah fa inna li salahil qalbi asbaban wa dzalika bi idamatil fikril mustakhrij lil hikam wal asrar wa bil iksar minadz dzikri yatawattan alaihil qalbu wal lisan wa kadal hayat adh-dhahira minaz ziyyi wal malbas wal mat'am wal kalam wa sairul ahwal adh-dhahira tu'assir fil qalbi ta'siran bayinan fala yanbaghi li talibil haq ay yuhmila syai'an min ahwali qalbi fa anta ayyuhal akh idza ahkamta umur rasulukik banaita ala asas wa sabatat qawaidu a'malik fasirta ala hidayah fala tazalu fi sulukika mutazayyidal hal kullama ata'alaika yaumun ra'aita fihi ziyada wal inti'ash wa haula'i alladziina yatakhabbatuna fi sulukihim ma sababuhu illa ihmaluhum qawaidus suluk wa ihfalut tartib fil muamalat faman aradal iqbal 'ala Allah ta'ala falyuratib 'amalahu tartiba falyabda awalan bizuhdi fi hadhihi dunya ad-dani'ah wa ma'na zuhdi huwa taqallul minal asya'. نعم هذا أول ما ينبغي على المرء هو قال وعلم أن أحوال القلب أعلاها للقلب أحوال كثيرة أعلاها مرتبة هو دوام اتصالها بالرب المعبود سبحانه وتعالى هذا هو أساس العمل ومنبع صالح الأحوال لهذا سن لنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم ليكون العبد دائما متصل بالله سبحانه وتعالى في كل وقت من حين ما تنبه من النوم إلى أن ترجع إلى النوم في كل أحوالك سن لنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم أذكار للاستيقاظ أذكار للنوم أذكار للخروج أذكار للدخول أذكار للذهاب المسجد دخول المسجد والخروج أذكار للصعود أذكار للهبوط أذكار للركوب فالعبد إذا عمل بسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم فهو في جميع أحواله قلبه متصل بربه سبحانه وتعالى والباطن متعلق بالله هذا الذي هو تعلق السر بالله سبحانه وتعالى وما خراب القلب خراب الغفلة عن الله سبحانه وتعالى قال الله سبحانه وتعالى ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطان فهو له قرين من هذا شيطان قرين مثل الظلة ملازمه يتكلم بلسان الشيطان ويتعيب أفعاله بخواطر الشيطان من هذا من يعش يغفل عن ذكر الله من يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطان فهو له قرين والعياذ بالله فإذا غلب على القلب اتصاله بمولاه سبحانه وتعالى تيسرت لصاحبه جميع أنواع القربات وجميع أنواع الطاعات تيسرت له فلا يجد لها كلفة بل يجد لها محبة ويحزن إذا فاته شيء منها لما يذوق لذلك من حلاوة ويذوق بذلك من لذة. نعم. Hati setiap orang itu memiliki banyak sekali hal, kondisi-kondisi tertentu. Yang paling tinggi, kondisi hati yang tertinggi itu adalah ketika hati itu selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ini adalah pondasi amal. Karena itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita agar supaya kita itu selalu ingat kepada Allah. Mulai dari bangun tidur sampai tidur lagi. Jadi Nabi mengajari kita agar supaya kita selalu mengingat pada Allah. Makanya Nabi ngajari kita doa bangun tidur. Habis bangun tidur kita mau ke masjid atau ke musola diajarkan doa keluar rumah. Kemudian di jalan diajari zikir. Masuk masjid diajari zikir.
Di masjid berzikir, keluar masjid ada zikir khusus. Masuk rumah ada zikir khusus. Mau makan, minum ada zikir. Ketika kita melewati jalan tanjakan ada zikir khusus. Ketika melewati jalan menurun ada zikir khusus. Terus zikir bangun tidur, zikir mau tidur. Terus diajarkan zikir ini. Ini tujuannya apa? Kita agar supaya mengamalkan. Tujuannya nanti ketika kita selalu berzikir-zikir, mengamalkan apa yang diajarkan Nabi, ini harapannya adalah hati kita juga ingat pada Allah. Di samping lesan kita berzikir kepada Allah, hati kita akan selalu ingat pada Allah. Ini adalah kondisi tertinggi untuk hati setiap orang. Ketika hati itu selalu ingat kepada Allah. Sebaliknya, rusaknya hati itu ketika lalai dari Allah. Di hati kita nggak ada Allah. Tidak ingat kepada Allah. Ini adalah kharabul qalb, rusaknya hati. Di dalam Al-Qur'an Allah berfirman, "Wa may ya'shu an dzikrir rahman nuqayyid lahu syaitanan fahuwa lahu qarin." Barang siapa yang berpaling dari zikir kepada Allah yang Maha Rahman, tidak mau zikir. Disuruh zikir tidak mau zikir. Disuruh baca wirid, suruh baca doa tidak mau. Jadi orang yang tidak mau zikir kepada Allah, maka Allah akan mengutus setan kepada orang tersebut. Dan setan itu akan selalu bareng dengan orang itu. Jadi seperti bayang-bayang, kemanapun kita pergi diikuti setan. Orang yang tidak mau berzikir kepada Allah begitu, akan dikirim setan oleh Allah sehingga setan akan selalu bareng sama dia. Kalau dia ngomong, dohirnya dia yang ngomong, tapi sebenarnya setan itu yang bicara. Apapun tindakan yang dilakukan akan mewakili setan. Jadi dohirnya dia yang melakukan, tapi sebenarnya setan. Nah ini siapa orang yang seperti itu? Kalau ngomong dia menjadi juru bicara setan. Kalau berbicara, kalau dia bertingkah laku, berbuat sesuatu, ini mewakili setan. Siapa? Yaitu orang yang tidak mau zikir. Tidak mau zikir kepada Allah. Karena itu hendaknya hati kita ini selalu kita ikatkan dengan Allah. Selalu ingat kepada Allah. Kalau sudah hati kita selalu ingat pada Allah, maka dengan sendirinya ibadah kita akan menjadi banyak, akan mudah, akan enteng. Amal apapun akan menjadi enteng dan tidak terasa berat, justru menjadi nikmat. Melakukan ibadah yang bagi orang lain berat, justru dia mendapatkan nikmat dari itu. Dan akan sangat menyesal sekali ketika ada salah satu amalnya yang terlewatkan. Naam. ثم ضرب لنا مثلا وأن القلب مثال المرآة. مثال المرآة كلما يقابلها ينتقش فيها. إن جاء فيها نور عكس ذلك النور، وإن جاءت صورة حسنة انتقشت تلك الصورة الحسنة في المرآة فانعكست، وإن كانت صورة قبيحة والعياذ بالله انعكست. فالقلب كالمرآة، كل ما يقابله جسم يعكس صورته على ذلك الجسم عليه. فما إذا عرفت ذلك فانظر لكل صورة تنتقش في قلبك، فإن طريق الصور التي تنتقش في القلب طريقها البصر. كل ما ترى عينك تنتقش صورة هنا في سوام، فحافظ على العين أن تنظر إلا لما أردت أن ينتقش في قلبك، فإن ما تنظره بعينك تنتقش له صورة في قلبك. انتبه. فإن قاربت من اللئام والسفهاء تنتقش هناك صورهم، فلهذا تنتقش في قلبك أخلاقهم، لأن الطباع تسرق الطباع بسبب انتقاش الصورة الخارجية. انتقشت صورة في قلبك، فحينئذ وإن كنت تتعوذ منهم وإن كنت تتحذر منهم لكن تماشيهم تجالسهم يسري من طباعهم في طبعك من حيث لا تشعر. إن الطباع تسرق الطباع، ومن ساير خبيثا ضاع والعياذ بالله وتفلت. فكل من رأى أصحاب الشرور ينتقش في قلبه صورة من ذلك الشر والعياذ بالله.
فكل ما تراه بعينك يؤثر في قلبك، فاحفظ عينك فلا ترى بها إلا الحسن لينتقش في قلبك الحسن، ونور جد الحسن محمد صلى الله عليه وآله وسلم. فإذا انتقش والعياذ بالله الصورة القبيحة أظلم القلب وانطفأ نور البصيرة، انطفأ نور البصيرة. فمن أراد سلوك طريق الآخرة فليلزم المحافظة على قلبه، ولا يقصد إلا الأشياء المليحة الحسنة، ولا ينظر إلا للحسن، حتى لا ينتقش في قلبه إلا كل صورة حسنة، لأن لفساد القلب أسباب كما أن لصلاح القلب أسباب. فإن تعاطيت أسباب الفساد فسد والعياذ بالله، وإن تعاطيت أسباب الصلاح صلح القلب، وبصلاحه يصلح لك جميع أعضائك وجميع بدنك في ظاهرك وفي سرك. Kemudian musannif menggambarkan bahwa hati kita itu seperti cermin. Cermin itu akan memantulkan apapun yang ada, gambar apapun yang ada di hadapannya. Kalau ada cahaya di depan cermin, maka akan memantul kepada cermin itu. Kalau yang ada di depan cermin itu gambar yang jelek, ya yang ada di cermin bakalan jelek. Tidak mungkin lah ada gambar jelek ada di depan cermin, yang di gambar aslinya jelek, yang di cermin bagus, tidak ada. Kalau yang ada di depan cermin jelek, ya yang ada di cermin akan jelek. Kalau yang ada di depan cermin itu gambar bagus, ya yang ada di cermin pantulannya juga akan bagus. Begitu juga hati kita. Hati kita itu seperti cermin. Kalau hati kita itu biasa dekat dengan yang jelek, ya akan memantul pada hati kita kejelekan itu. Kalau biasa dekat dengan yang baik, kebaikan itu akan memantul ke dalam hati kita. Jalan sesuatu itu untuk mantul ke hati dari mana? Dari mata. Karena itu penting sekali bagi kita untuk menjaga mata. Karena apapun yang kita lihat, sebagaimana itu akan memantul kepada item-itemnya mata kita, juga akan masuk ke dalam hati. Tidak hanya berhenti di mata, tapi akan masuk ke dalam hati. Kalau kita biasakan mata kita melihat sesuatu yang tidak baik, yang jelek, lah akan memantul kejelekan itu ke mata kita dan ke hati kita. Akhirnya mempengaruhi hati kita. Watak seseorang itu akan mencuri, artinya menerobos kepada mempengaruhi watak orang lain. Watak orang yang kita ngobrol dengannya, kita bergaul dengannya, itu mau tidak mau akan mempengaruhi watak kita. Walaupun setiap saatnya kita minta ta'awud, perlindungan kepada Allah dari watak tersebut. Kalau kita biasa kumpul, bicara, atau hatta chattingan dengan orang yang sifatnya enggak baik, dan kita minta perlindungan dari Allah agar supaya kita terhindar dari sifat tidak baik itu, mau tidak mau akan mencuri hati kita, akan menyebabkan hati kita memiliki sifat seperti itu. Karena itu hendaknya kita menjaga hati kita dengan langkah awal, yaitu menjaga mata kita. Karena itu hendaknya mata kita selalu memandang sesuatu yang baik, orang-orang yang baik, agar supaya kebaikan itu memantul ke dalam hati kita. Yang memantul, yang masuk ke dalam hati kita hanyalah kebaikan dan cahaya kakek Sayyidina Hasan, yaitu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena itu kesimpulannya tadi beliau menyimpulkan, setiap orang yang ingin menempuh jalan akhirat, suluk thoriqil akhirat, hendaknya selalu konsisten pada satu, menjaga hati, dan dua adalah menjaga mata, jangan digunakan untuk memandang sesuatu yang tidak baik. Karena rusaknya hati itu ada sebab, sebagaimana juga baiknya hati ada sebab. Dan hati kalau sudah baik, maka seluruh anggota badan kita juga akan baik. يقول الإمام الحداد: وإن صلاح القلب وإن صلاح الدين والقلب سيدي هو الغرض الأقصى فيا سيدي قم بي. عندما وقف في مواجهة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ألا يتوسل إلى الله بواسطة حبيب الله محمد صلى الله عليه وسلم في صلاح دينه وصلاح قلبه،
إذ أن صلاح الدين طريقه صلاح القلب، فإذا صلح القلب صلح لك الدين، لأن الله سبحانه وتعالى جعل لكل شيء سببا، ومن أسباب صلاح القلب استدامة الفكر المستخرج للحكم والعلوم النافعة والأسرار. من أسباب صلاح القلب الإكثار من ذكر العزيز الغفار، فيتوطن القلب بذكر الله بالظاهر باللسان وبالسر، فيصير ذاكر الله بالقلب بالجنان وباللسان. وكذلك تحافظ لصلاح قلبك تصاب على صلاح ظاهرك، فإن من أصلح ظاهره أصلح الله له باطنه. الزي الحسن، تلبس الزي الإسلامي، هذا من أسباب صلاح القلب، لأن من أصلح ظاهره أصلح الله له باطنه، أي قيض الله له أسباب إصلاح الباطن من حيث لا يحتسب. المطعم الطيب الذي لا شبهة فيه، هذا له أثر في صلاح القلب، له تأثيرا ظاهرا. ولا تتكلم إلا بالكلام الطيب، ولا تسمع إلا كلاما طيبا، ولا تنظر إلا إلى صور طيبة، فإن نظرت وسمعت وتكلمت بالطيب لازم ذلك صلاح قلبك. وهكذا سائر الأحوال الظاهرة تؤثر تأثيرا ظاهرا في صلاح القلب، فلزم ذلك ترشد إن شاء الله. فلا ينبغي إنسان يطلب ويسلك طريق الآخرة أن يهمل شيئا من أحوال قلبه، إذ أن هذه المضغة وهي القلب إذا صلحت صلح بصلاحها سائر الجسد، كما قال صلى الله عليه وآله وسلم: فالله يصلح لنا القلوب والقوالب، والله يصلح لنا النيات والمقاصد يا رب العالمين، ويجعلنا وإياكم إن شاء الله من السالكين إلى الطريق القويم، ويصلح قلوبنا ويجعلها متعلقة به وبحبيب محمد صلى الله عليه وآله وسلم في الأقوال والأفعال والحركات والسكنات، ويصلحنا ويصلح بنا ويجعلنا في الصالحين ومع الصالحين، ويسلك بنا طريقة عباده الصالحين بجاه النبي محمد الرؤوف الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. Habib Abdullah Al-Haddad, Sahibur Ratib, ketika bertawassul kepada Rasulullah SAW, beliau menggubah sebuah syair. Wa inna salahaddini wal qalbi ya sayyidi huwal gharadul aqsa fa ya sayyidi kumbi. Dan sesungguhnya baiknya agama dan hati, wahai tuanku, itu adalah tujuan utamaku. Karena itu, wahai tuanku Rasulullah SAW, bantulah aku. Nah, ini menggambarkan bagaimana pentingnya bagi kita untuk memperbaiki hati. Dan baiknya hati ini memiliki beberapa sebab. Jadi ada ikhtiar yang harus kita lakukan agar supaya hati kita itu menjadi baik. Yang pertama diantaranya adalah selalu kita gunakan hati kita itu untuk berpikir. Berpikir hal-hal yang bermanfaat. Sehingga dari pikiran itu akan muncul ilmu pengetahuan dan hal-hal positif lainnya. Yang kedua adalah memperbanyak istighfar, zahir dan batin. Ini juga salah satu sebab baiknya hati. Jadi memperbanyak istighfar dengan hati dan juga istighfar dengan lisan. Dan yang ketiga, kalau kita ingin salah satu ikhtiar agar hati kita menjadi baik adalah memperbaiki bagian luar kita, memperbaiki zahir kita. Biasakan pakai pakaian yang baik. Apa itu pakaian yang baik? Pakaian yang islami. Ini akan ada efek yang sangat luar biasa kepada hati. Orang yang biasa menggunakan pakaian yang islami, ini akan berpengaruh pada hatinya. Hatinya insya Allah akan dijadikan hati yang baik. Makanannya yang baik. Jangan berbicara kecuali dengan ucapan yang baik.
jangan mendengarkan apapun kecuali yang baik, jangan memandang apapun kecuali yang baik. Dikatakan man aslaha dhahirahu aslahallahu batinahu. Siapapun yang memperbaiki penampilan zahirnya, memperbaiki zahirnya, maka Allah akan membantu dia untuk memperbaiki hatinya tanpa terasa. Jadi karena itu berusahalah kita untuk memperbaiki zahir kita, di samping fokus memperbaiki hati juga harus didukung dengan perbaikan zahir. Karena itu tidak seyogyanya orang yang ingin suluk thoriqil akhirah itu mengabaikan zahirnya. Tidak boleh. Saya yang penting memperbaiki hati, tidak ngurusi zahir. Keliru. Di samping memperbaiki hati juga harus perhatian zahirnya juga harus baik. Ya tadi itu maksudnya memperbaiki zahir, pakaiannya yang islami, makanannya yang baik, omongannya yang baik, mendengarkan apapun yang baik, jangan mendengarkan yang jelek, dan jangan memandang kecuali sesuatu yang baik. Kemudian beliau menutup kajian kita pada daurah kita pada sore hari ini dengan doa semoga Allah memperbaiki hati dan zahir kita dan kita dijadikan sebagai orang-orang yang berada di jalan yang lurus, yang benar, dan agar supaya hati kita selalu ta'aluk, selalu berkaitan berta'aluk kepada Allah Subhanahu wa taala dan kekasihnya yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, baik di dalam ucapan, perbuatan ataupun lintasan-lintasan pikiran, dan semoga kita dikumpulkan bersama orang-orang soleh, dijadikan orang-orang soleh dengan barakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. بجاه النبي خير البرية يصلحنا لكم كل ما نخاف يا رب حضر يا رب العالمين ويصلحنا ويجعلنا في الصالحين من الصالحين وخير عن كل خلق دميم ويخلينا بكل خلق حميد كريم بجاه محمد رفع علم ونسأله الصالح من إن أضغنياتنا في النيات عما نفع من مقاصدنا في مرجع من خيرات الدنيا الآخرة بسر الفاتحة إلى حضرة النبي محمد فاتحة وإياك نستعين آمين ربنا تقبل منا وتب علينا واغفر لنا وجد وتكرم يا جواد يا كريم يا رب يا رحيم يا حي يا قيوم يا الله يا قريب يا مجيب يا معطي بالعطاء لا تبصي يا أول ويا آخر مالك المتين ويا راحم المساكين ويا ارحمنا والمحبين ومن حفظ برحمتك يا أرحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.